Arjuta Esonalam Matela hayalam ke mapakta ni panang chini duna bangawe non ke take kidding atum tame grifu gov kuleza pana sapta nang mutia bangawe so si penang anatum I student atum admission kelong le atum tame dopiglang bonda arleng ke the atum labang soa em mate mp mla atum tame kat mapakta nang chesong piduna bangawe so si Arjuta lapin do tulang ne non lap ke soya bang la ke inut mindar kiri killing pu alam ne rong ke la ke do lamara bacha kranga sor pu ne phan ma pakta nang chini du na bang ave boda ne nang tu ma phanang ma tha ne jong he Lapen Arjuta kete kidding atum tame non apor loka Charlie song atum pan asapta nang matha duna bangawe so si difu of college along ke do boma student atum tame so si kache song jong he arni ke so arik jang along tame kache song kam ke thebon ta ke theki ding atum asapta nang mun thi duna be na che song pi duna bangawe eme thankar biya khaya phan muthi dam lobolo te chi thera tam tame me egin sodam tame me kesor sara lamka li kamor sara lamka li Lapen Arjuta non lam ne ke soya bang la ke nun men da kiri kiling alam la ne tu che pa ding ham pu la ne phana sapta nang mun thi du na bang ave pu la boda ne me thang ke ja di bun ta ne thek pik sika che krong boda ne thang na ta le dun de ne thang na ta che song dun de pu lam ne hem da pong labang son non nang tum komen nang ki pi bom pu apone nang tum ma phanang choro pa pik lo de Jessica Hansepi oh wow pu apone nang phanang choro pa pik lo de lapen velson great video pu apot ne nang phana me nang choro pa pik lo de ko lapen Anthony ijang ju me sen lo boss pu apot nang ke pu apot ne nang phanta me nang choro pa pik lo de lapen do thulang bon wow pune phanang ki pu apot ne nang phanta me akero ne nang klong ni nang phanang choro pa pik lo de ne se alam arju long le lang me ne bonta ne nang tuma phanang ka so sar pi kali bonta ne nang tuma phandu nang ka champlang ne nang tuma phanang mo na pi ka ke so si lin klar ik the great punang ki pu apot ne nang phanta me akero ne nang par pi pik lo de ne ninga klong pe ne nang phanang pa jir lo de la pen ahok pe la mi si alam che tham sinang non nang ke klang bom la ki dak di hu gop ko le chat long pe nang atum mi son ke long le atum ma phan che song pi sinang korte injir ke do an nang tum ta me nang che song lon tha Lapen Arjuta is on a lanka biyang long hem break apal matha thewang we bonta ilika biya kaya tu mate hem break apana sapta mun thiyang we asapta maja damang we sosi yarlen ke thiya tum ta me hem break apanta asapta matha bang we sosi ke do lang mate cm mp mla mec tum ta me hem break apanche songwang we sosi eme thanga long le chejor bom kai ke kona siki do jilang kona sika che song bang ke do jilang so si ke piya tia tum tami alang tum te penang tum apang ke dam atum dolo montame non ke pa juda hood alang tum tangka chu nc alang tum me thang apa che lang rong kai ke me thang ka biya panche ma thadam lu pulu te me thang ta me therak dam me che jin so dam me la pen ke ne nang tum ma phan nang chu ro par pik lo de nang tum ne phan ko me nang ki piya pot ju me sen a tum ne phan nang ki piya pot ni nang tum ma phan akero pi par pik lo de son simar son to bi wow ju me sen ti bro pun nang ke pu pot ni nang phan ta me ning klong pe ni nang chu ro par pik lo de son si nang tum ta me atok ano ke do tum ta me lang so video sera che song pisinang me thang akarbi student atuma phan che song pon pisinang son si ke do lang admission long le lang atuma phan difu gov ko le long pe nang ilika dia khaya so atuma phan son si me thang ta me che therak dam me ke thiki ding atum nang ke japan pe ya pon me thang si ke sung nang jong he Arjuta is on a lam non clear ni so big lada di pu up it here long penang atum student atum di pu government ko lesa long atum ka che song kam gi the bonta alang tum che song nak ta hai me ne athema ilika biang long asor ke thiki ding atum ke esi atum ta me mate education minister alang tum ta me asap tanang id nang piduna bangawe me thank kar bi apana ke lang roba joni bate lada di pu government ko lesa principal en kesar ma alang ta me thang ilika bi apanang lang rock aso si to pe